Witam Państwa bardzo serdecznie. W końcu w najnowszym dziecku śląskiej ziemi, śląskiego, górnośląskiego studia gliwickiego The Farm 51, czyli World War 3. Dzisiaj, moi drodzy, od 14 mamy już możliwość przetestowania. Oczywiście zanim ja odpaliłem, minęły 2 godziny, ale mniejsza o to, grajmy. Ja ograłem sobie jeden mecz wcześniej tutaj, witam też wszystkich na streamie, jeżeli ktoś wszedł w tym momencie. I słuchajcie, kustomizacja postaci. Mamy tutaj dużo bardzo różnych motywów. Możemy sobie wybrać na przykład tak, visuals. O Jezus, z tego jest za dużo. Ja mam $1199. Mogę sobie na przykład kupić kapelusz albo beret. Ale chyba bezpiecznie łazić w hełmie, jak w berecie. Kominiarkę można sobie kupić. Tutaj mamy kamizelę. To jest też tak, że one się różnią ilością slotów na magazynki i tak dalej. Rękawice. Galoty. Malowania twarzy. Możemy sobie na przykład czaszkę na twarzy namalować. Albo na przykład... no body paint, czyli jakieś tatuaże i tak dalej. O, polska flaga, rosyjska i takie różne pierdoły. Kamuflaż miejski. Czekajcie, zrobimy sobie body painta. No, sprzęt ma fajny, to taki zostawimy. Na przykład szwedzką twarz można sobie zrobić. Nie robię, bo to mi się od razu z tym Captain Sweden kojarzy, czyli że źle. Albo ukraińską. A nie ma śląskiej. Bo ja kiedyś widziałem, że na broń akurat były śląskie barwy. Ten na przykład, że albo ta, a może niemiecka. Grey mud, Polish. A z Polish nie ma podglądu. Red stripes. No, czacha wygląda fajnie. Czy można mieć sumiastego wąsa? Można. Dobra. 1000 tych. Purchased item. O! No i jestem, kurde, patrzcie. Co można zezoomować. Jestem już przerażający. Teraz wszyscy przeciwnicy się będą bali mnie. A dalej mam 199. A to niby kosztowało ileś tam. Dobra, czekajcie. Helmet. Wszystkie kosztują tyle samo w sumie. Aha, nie, czyli to się nie zaktualizowało. Że tutaj mam niby 1199, a tutaj już pisze not enough. Przepraszam, stoi napisane. Dobra, kustomizacja kustomizacją. Mapa Europy. Tutaj możemy wesprzeć na danej mapie, że tak powiem, swoją drużynę. Punktami, które na przykład dadzą ileś procent więcej apteczek, od razu na starcie więcej punktów i tego typu rzeczy. Póki co, żeby dobrze się dołączyć do gry sprawnie, to tutaj na czacie twórcy polecali, żeby korzystać z opcji Quick Join i tak też właśnie zrobimy. Żeby się najsprawniej dołączyć do gry. O, a to akurat będzie Moskwa, na której jeszcze nie było dane grać. Można sprawdzić, ile gra osób w tym momencie? Ja nie znalazłem nigdzie takiej informacji, ale może jest. Mam nadzieję przynajmniej, że tutaj Kreml będzie zniszczony tak, jak jest zniszczony Pałac Kultury w Warszawie. Żeby było sprawiedliwie. Są 4 podstawowe mapy, a jest jakaś informacja, ile ma być docelowo? Musiałbyś się zapytać któregoś z twórców. Tutaj na czacie często są, także nie powinno być problemu. Dobra, no skoro Moskwa, to ja oczywiście do atakujących.
No i tak, bierzemy sobie klasę średnią, bo ona jest fajna, z apteczką i cyk. Jadymy. O, krzyczą po polsku. No i pierwszy zgon. Tutaj mamy fajne też powiadomienie o tym, gdzie dostajemy i jak to wygląda procentowo. Patrzcie, jak ładnie to wygląda tutaj wszystko. O, to może idźmy za kolegą. On może się zna na robocie. Można się, moi drodzy, tak, można się wychylać w lewo, można się wychylać w prawo. Można kucnąć, można się położyć. Można się przekulać na plecy. I można się czołgać na plecach, co jest już totalną rzadkością. Można się wślizgiwać. Można biegnąć i się rozglądać z wolnej kamery. Bez zmiany kierunku. Siema deszczu, bluza gdzie? No przecież nie będę w niej po domu łaził, bo jeszcze ją zasyfię jedzeniem czy coś. A jak nas rzuca tym łonym, to już krzyczy po angielsku. O! Jak ślicznie. Ktoś naszego ślicznie odpalił. No i cyk. Liquiritia, ale to nie działa dobrze. Ja mam... Patrzcie. Ja mam ustawiony dźwięk swoich na polski, a wrogów na oryginalny, żeby to miało sens jakiś, nie? A i tak mój gada momentami po angielsku. Przy postaci... A to no już w tym momencie tego nie zrobię. No to jest takie... Młodzież tak teraz mówi, no. O, tutaj jakiś car. Holy shit i takie w ogóle. Mieszanki językowe. Kuźwa. Dobra. Ała! Do czego porównasz ten tytuł? Kurde, ciężko stwierdzić. To... Chyba najbliżej temu do BF-a, ale takiego połączonego z, nie wiem, z Tarkowem, jak chodzi o kustomizację postaci, uzbrojenia i tego wszystkiego. A jak chodzi o feeling postaci i strzelania, to ciężko w ogóle do czegoś. To jest raczej takie świeże, bo to ani Call of Duty, ani Battlefield, jak chodzi o strzelanie i o wagę postaci. To jest takie, bardzo jest przyjemny tak na marginesie ten feeling, ale to jest takie coś innego. Mini Semtex. Semtex się przyda. Wie, łatwo jest swojego odpalić, bo mają takie małe te ikonki, ale czasami ich się nie zauważa. Można zrobić ała. Jak naprawiłem błąd gry? W zasadzie to nie naprawiłem. Sam się naprawił. No to jest świeże, bo to jest śląska myśl techniczna z Gliwic. Tych opcji pokazali, prawda? Na co ich stać?
Gdzieś się przełącza tryb strzelania na pewno. Tu mamy mapę. A, na N. Dobra, to już wiem. Mam nawet 3. I można biegać będąc kucniętym. Co też jest fajne. Jak się chce szybko gdzieś, a nie chce się... Ale zabiłem go i nie chce się głowy podnosić za bardzo. I see there are already cheaters in this game. No nie wiem. Widocznie kurde nie umie grać i już zwala na cheaterstwo. A weźmy sobie tego, a to potem. O, ktoś nas hakuje, enemy jamming. Ruscy hakują. Jak zwykle. O, pieronie. A tam jakiś Lenin stał w środku chyba, czy coś. Aby się wszystko zgadzało. Jakie są tryby gry? No ja na razie próbowałem tylko przejmowanie punktu. Nie wiem, czy na ten moment są jakieś inne jeszcze. Kurde, ale nie z RPG-iem, nie z RPG-iem. Dobra, jednak medium to była najlepsza klasa. Gra nas 20 na 20 w tym momencie, jakby ktoś był ciekawy. Ja miałem problem, że miałem czarny ekran, to dałem sprawdzenie plików gry, a potem się robił czarny ekran przy menu, ale jakoś za którymś loadingiem samo się naprawiło. O, patrzcie jakie paskudztwo. Fu, be. Tfu! Tfu! Ja się muszę nauczyć, że tu się... Tryb strzelania przełączony. A! Zabiłem! Wydaje mi się, że mnie nasz zastrzelił, ale okej. Punish for team kill. Można swojego ukarać za team killa. Jakby ktoś się poczuł specjalnie urażony tym, że nasz kolega nas załatwił. Aha, na X mogę wrogów oznaczać, coś ala spotowanie z BF-a, albo... Coś tam powiedział barani łeb jeden z drugim. Ile to kosztuje? 100, nawet bez złotówki. Celownik boczny, no tak, ale tu nie mam akurat żadnego. Siema panie Zdzisiu. Ty, co ty to? Kurde, gościu. Głupi. Siema, Wiedźmin. Nie. Nie raczej. Nie no, różni carowie są. To jest chyba... Mikołaj? Nie wiem.
Ja jestem na ruskich carach, nie znam za fest. Jest dużo obrazów, bo oni go bardzo lubili. Tu jest, patrzcie, cały plac czerwony. O kurde. Padnij, padnij, padnij! A! Rip rząd białych. No kiedyś w Rosji było lepiej. Może nie dobrze, ale lepiej. Nie wszyscy go lubili, no czerwoni go nie lubili. The Mausoleum Lenina. Powinna być opcja taka, że jest easter egg, że leży Lenin. I podchodzisz do niego, a on ci sprzedaje ideę wiecznego komunizmu. Enemy APC has been detected. Objective Bravo 2 is under attack. Strike incoming. Łociul, a to ten niewidzialny, super nowoczesny... O, drop. Samolot. Jak on się tam nazywa? B2? Czas się zacząć szkolić, obywatele. Niewidzialny. Dla radarów. Ruscy zaś hakują. O, mamy UAV. Cyk. Cyk. Jest tu coś w rodzaju hardcora z BF-ów. A to no... Pytajcie się twórców, kurde. Był pan przed chwilą na czacie, to... Ja dopiero... To jest drugi mecz, jaki ja w sumie rozgrywam tutaj. Niech nie gada, że jest w robocie, bo... Wszyscy wiemy, że robienie gier to nie jest robota, tak samo jak streamowanie. No ja w każdym razie takiego trybu tutaj nie znalazłem. O, przejmujemy. Gdzie są czołgi? No zaraz poszukamy. W Warszawie jeździłem czołgiem. Znaczy no, w grze. O! Polska gra grana po angielsku. Mam ustawiony na polski u swoich, ale mimo wszystko mówią czasem po... No proszę, masz, powiedział, ogłuszający idzie. Jakie miasta są? Na razie na mapie Europy jest Berlin, Warszawa, Smoleńsk, Moskwa. Znaczy ja wiem, czy Moskwa to Europa. To już tak na wschód od Konina Azja się zaczyna, nie? Siema Przemson. O napisach. Aha, no to nie znalazłem opcji włączenia polskich napisów.
To dlatego, że w kustomizacji możesz wybrać pakiet głosowy do postaci. No dobra, to okej, to ja tego nie znalazłem widocznie. Skończy się ten mecz, to jeszcze raz sobie do kustomizacji wejdę i no. Zobaczymy. Na tej mapie gram pierwszy raz, bo na wszystkich, co miałem okazję wcześniej potestować, jakichś imprezach, to była Warszawa akurat tylko. A tej nie znam. Jakim cudem? Ty bydlaku. Nie, grałem w Warszawę i teraz Moskwa. Smoleńska i Berlina jeszcze nie miałem okazji grać. Our units are taking hold of objective Bravo 2. Objective Delta 1 is under attack. Czy drona używałem? Na PGA jak grałem. Tu przy tej grze jeszcze nie. O! Można poprosić go, żeby na przykład rzucił nam amunicję. Enemy airstrike. O! Kryzys gamingowy, nie wiem w co grać, wszystko mnie albo nudzi, albo irytuje. To końcówa. Potem jeszcze przestanie wódka smakować i to już będzie kaplica dokumentnie. Ktoś nawala z jakiegoś... O kuźwa, snajper chyba. A my sobie pszt. Ah. Żyłę. O! Sorry. Objective Charlie 2 is under attack. Cała nadzieja w wódce. Jak jeszcze z wódką jeszcze okej, to będzie dobrze. Czy są elementy destrukcji? Tak. Można takie zniszczyć zapory betonowe, no tam szyby, wiadomo, murki jakieś małe. Taka jest częściowa destrukcja. Chcemy się karnąć. Enemy APC has been detected. O, tu ktoś APC rozdupczył. O kurde, ile tam biegnie tych. O cholera. O, to trochę się wiadomo, że mogło nie udać. Po całym ciele mnie bydle postrzelał. Od stóp do głów. Siema Reginald. Czy to jakiś wcześniejszy dostęp? No taki trochę taki wcześniejszy. A tu mam na przykład tak, tutaj na 8 mam jakiś quadrocopter. Objective Alpha 2 is under attack. Ale jaja. Okej, Lesio. Możemy se latać. A, i jest autodestrukcja. Jakby co. Czy da się do niego przykleić C4? No nie wiem, ale na pewno ludzie będą próbowali. W
net. Mendo. Jak wrażenia? Jak na ile w sumie godzinę grania jakąś, to bardzo, jak najbardziej pozytywne. I cyk. A, są też zmienne rodzaje amunicji, ale ja akurat nie mam żadnego tam wybranego drugiego. Sorry. Our units are taking hold of objective Delta 1. O, jest. Co to za wojna światowa, jak Rosjanie zaatakowali małego miasteczka? Właśnie, to jest bardzo nietypowa trzecia wojna światowa. Czyli bronię musimy sobie wybrać, przynajmniej z tego co widzę, przed wejściem do gry. I teraz już mamy gotowe klasy. Ta gra ma w minimalnych GTX 770, a w zalecanych 970. A to co w tym dziwnego, ale? Że mogli podać zalecane 1050. No ale czemu akurat tą kartę mieliby tam dać? Ale to jakieś... Ja czytałem jakieś wyższe wymagania chyba. Jak raz szukałem ich. A, no dobra. Weźmy sobie ciężkiego, on ma RPG fajne. Mini UGV Anti-Tank Mine Equipment Pack. Semtex. Kurde, dawać go. Mondrale. Klasa ciężka, no generalnie na wojnie jest, jak wiadomo, ciężko. Ej, ktoś tam krzyczał jebać, jebać, nic się nie bać. No Hardwell, to masz całą tą mapę Europy i widzisz wpływ tej... Wpływ tego, co tu się dzieje na sytuację na świecie. Jazda, jazda, biała gwiazda. Ja i jeszcze
Ruch, chorzowskie, wiadomo. A na górnik zabrze gówno w wiadrze. O, zepsułem choinkę. Siema, chomik. Patrz, gra z twojego miasta rodzinnego. Nie, żadnej kampanii fabularnej tutaj się chyba nie przewiduje i w sumie myślę, że to dobrze, bo tutaj na 100% by było mówione, że kampania jest na siłę. Polonia Bytomska, królową całego Śląska. Wiadomo. Kurwa, jego ma. O jak... Nie, co ty robisz? Przełączył mi na drugą broń. Arka Gdynia. I tak dalej. Nie, to nie było przeładowanie, on mi na drugą broń zmienił. Alpha 2 is under attack. Inna Torcida. Ła! Shit. Gorole raus. Gorole won. Gorole... Ja, wiadomo. Magical zmarł dziś w szpitalu po operacji. Ja dzisiaj też zmarzłem. Our units are taking hold of objective Delta 2. A teraz to już powiedziałem po angielsku, tak. Fuck you, światowo, fuck you. Fuck you. Enemy airstrike, fast. Objective Alpha. Swojskie tematy. I cyk. Strike incoming. 11. No, nie jest najgorzej. Mogło też być lepiej oczywiście. Our units are taking hold of objective Charlie 1. Enemy airstrike, fast. A może jest jako grą, bo nie słyszałem żadnej reklamy w grze. Objective Alpha 2 is under attack. Objective Alpha 1 is under attack. Light him up! Można zagrać jako szeregowy krasulak. Ojej, przepraszam. Objective Bravo 2 is under attack.
Lol. Potwierdzam, wpierdol. Objective Bravo 1 is under attack. Aj, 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 au, a. Shit. Przejąć tamte C2 to chyba by musiał być cud. Tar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 ira. Dawaj to. Tego nie idzie wziąć? Nie no, zaraz, było. Był wyświetlony napis, żeby wejść, czy mi się zdawało? Our units are taking hold of objective Charlie 1. To już chyba pierdolec wojenny. Kuźwa. To jest ozdoba. Ruscy specjalnie makiety poustawiali na Placu Czerwonym, żebyśmy je próbowali przejąć. I kurde no. Wiecie. Fake. No, trzymaj się jak widzicie, oglądajcie streamy Niklausa. Dobrze powiedział, synek. No, była defilada i się zdupił i tak został. Jo, ty subuja śmieszne szoty. Wszyscy subują śmieszne szoty. Jo, tyś subuja śmieszne szoty. Jak zagrać w tę grę WW3? No na przykład łazić po streamach i mieć nadzieję, że gdzieś pojawi się twórca i rzuci kodem. A jak nie, to za 2 dni wychodzi w Early Access i będziesz mógł sobie kupić za 99 zł. Czyli tanizna. Pół darmo. Ja za 150 kupiłem. No to nie wiem czemu kupiłeś za tyle. Kiedy open beta? No jak za 2 dni early access, to nie przypuszczam, żeby była open beta. Jaka gra, taka cena. Hardware następny. Kurwa, co za typ? Ej, Hardwell, a grałeś? Czyli rozumiem, że na przykład Call of Duty, tam jakieś Future Warfare, czy jak się nazywało, kosztowało 270, to odpowiednio było 2 razy lepszą grą. Przeszło, 3 razy prawie. Enemy airstrike, fast. Our units are taking hold of objective Delta 2. Że ocenianie... Także Wiedźmin to też jest generalnie lipa.
Znaczy powiem tak, tym co Hardwell pisze to się nie przejmujcie, bo on tam znany jest z pierdolenia głupot 3x3. To już nie pierwszy raz. To w sumie nie ma się co tym wyznosić jakoś specjalnie. Objective Charlie 1 is under attack. Objective Bravo 1 is under attack. Przeżyje czy nie przeżyje? Przeżył. Enemy airstrike. That. Celu Bravo 1. Brzydko. Skurwesyn. Widzieliście RTX odbicia w podłodze ognia. Objective Charlie 1 Warto is under było. attack. No i dobro przegrało. No, trudno. Aż uszy puchną. O, jest Niklaus z trupią twarzą. Czyli byliśmy najlepszym teamem, no i kurde tak. Pawlos, co ty tam piszesz po rusku? Siema, Lis Urwis. Widzę, jak się ciemno zrobiło jakoś dziwnie. Aha, pieśń dla zwycięzców, okej. No i cyk, summary. Ale awansować to tu będzie ciężko. Na privata first class. No i mapa się będzie update'owała za 40 minut. No i dobra. Kampania kończy się za 30 dni. Meta panel. This season reward tactical nuke. Huh. Soon to be revealed. Kurde, tu jest dużo różnych takich tym. Siema AAC Discus. Dużo różnych statystyk. Ten pakiet głosu właśnie. Gdzie to się robi? Voice over. A to ja mam Polaka. Elo! To jest! Elo! Elo! No siema! Cześć! Przyjąłem! Potwierdzam! Ta jest! Powinien być jeden co godo po śląsku. Co tam? A może... Halo! Servus? Zjawus? Jawohl! Jak w kodzie. Servus? Bestätigt! Verstanden! Servus? Bestätigt! Ulf. Hallo! Hallo. Hi! Was geht? Hallo! Hallo! Servus? To jest! To jest! Выполняю! Как оно? Здорово! Zdrowa. Так точно! Здорово! Есть! Привет! Jaki stalker. Есть! Hi! Roger that! Confirmed! Hi! Hi! Hello! Hi! Hi. Dobra. Przyjąłem! Szymon jest najlepszy. Szymon jest najlepszy. Czeski by się przydał. Ja. Dobra. To mamy Polnisz. Banerów jeszcze nie można. Flaga. Name. A o co tu chodzi?
Aha, bo tu emblemat sobie wybieramy. Ball of Steel. Że będzie więcej głosów pełnej? Myślę, że tak. Jeść. Jeść to po rusku chyba, nie wiem. Jest, nie? Czy coś tam. Nie znam się. SWAT. Equipment. A, no i tu, moi drodzy, nasze brońki. To jest nasz, prawda, krajowy, niewyprodukowany jeszcze karabin, ale może kiedyś. I tak, tu sobie wybieramy nawet te. Tu sobie możemy kustomizować nawet pojazdy. Mamy tutaj rodzaje pancerzy, kamuflaże. Wszystko tu mamy. Wszystko. Patrzcie to. A tu w klasach sobie customizujemy poszczególne givery. No to jest ten MSBS. Już nie MSBS, tylko grot, tak? Zaraz wbiję na TS-a. I tu możemy sobie... O Jezus, ile tu tego jest. Beryl, alfa, wepr. Czekajcie, tu był gdzieś kamuflaż. Tu był gdzieś ten. Jezu, ile tu tego jest! Body parts, handguard, stock, pistol grip, add-ons, emblem. Ja pierdzielę. No statystyk jest... można sobie rozłożyć. To jest dźwięk przeładowywania broni z jakiejś gry. Nie wiem z jakiej, ale dokładnie. Tor. A to jest karabin snajperski, nie? Vitias, Zig. One są bardzo drogie, jak widać. Nie stać mnie jeszcze na nic. Generalnie. Mogę sobie zmienić kamuflaż ewentualnie. Gdzieś był, kurde, śląski kamuflaż. Może w customach? Anarchia. Różne materiały. Można złoty zrobić, albo z miedzi. Wzór. Pink, zebra, tiger. A, będzie śląski? Bo ja śląski widziałem w tym. Widziałem śląski na IEM-ie, ale to fajnie. No widzicie, jest tego, macie modyfikacji tyle, że normalnie jakbyście, no wszystko se możecie tutaj ustawić, kurde. Toxic możecie sobie nawet zrobić, Toxic Weapon. No, eleganckość. Dodatki, barrel. MSBS Long Barrel. Powiększenie pojemności magazynka. Jaka będzie cena tego MSBS-a? Nie wiem, bo gry 99 zł. O, dodatkowa amunicja. Tu sobie można wybrać na przykład. Każda ma tutaj statystyki inne. Ja pierdzielę. No, do fanów generalnie militariów to myślę, że będziecie państwo zadowoleni. Jak najbardziej. Sobie konfigi można poszczególne zapisywać, nawet na danej broni. No jest tego bardzo dużo. Celowników ile? Ja pierdzielę. A ja chciałem tylko podejrzeć. A kupiłem. Czekajcie, co bym jeszcze chciał? Mam jeszcze kasę? Jeszcze chyba mam. Dobra, daj go. O, to mi chodziło. 99 euro. Nie no, złoty. Nie euro. Końcówka lufy, patrzcie, ile mamy muzzle breaków. Wszystkiego. No normalnie można celownik laserowy, proszę, tu powiększone magazynki mamy. Można sobie na 60 naboi magazynek kupić? Nie mam tyle kasy. Ale a na 50?
Niestety też nie. No, możemy sobie zrobić na przykład długą lufę. Ale na to też mnie nie stać. Z całego serduszka Mikołaju kluczyk do bety. Panie, nie mam. Musicie patrzeć, czy twórcy gdzieś nie rozdają. Drugi celownik można sobie dać, to też jest spoko. Addony, emblemat. Nie, ja nie chcę niemieckiego, niech be... Ej, nakleiłem 2 orzełki polski i... Patrzcie jak ładnie. Widzicie? Jako, że jesteśmy tego, w NATO razem i tak dalej. Przyjaźń polsko-niemiecka. Dobra, moi drodzy, to ja na ten moment kończę te nagrywanie. Jeszcze Śląsk po środku powinien być. Dokładnie, i to by tak było, wszystko się trzymało kupy. Ja kończę to nagrywanie na YouTube'a. Dziękuję pięknie za uwagę. To było World War 3 od naszego śląskiego gliwickiego studia. Jakbyście mieli jakieś pytania, to zapraszam pytać. Wpadajcie na streamy, też będziemy ogrywali oczywiście. Gra do kupienia będzie już za 2 dni od tego momentu, czyli od 17 za 99 zł na Steam w Early Access. I to tyle. Zostawcie łapkę, sub i dzwoneczek i do zobaczenia.